Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zebrani w dnia połowie, by głosić chwałę Boga, wyznajmy naszą wiarę i prośmy Go pokornie. Bo choć w wieczności mieszka, do Niego czas należy i bliski jest każdemu, kto spełnia Jego wolę. Niech On rozjaśni rozum, zapali miłość w sercu, bo Jemu chcemy służyć przez pracę i modlitwę. Wielbimy Ciebie, Boże, jedyny w Trójcy Świętej. Niech słońce Twojej łaski oświeca naszą drogę. Amen. Umocnij moje kroki Twoim słowem, Panie. Twoje napomnienia, Panie, są przedziwne, dlatego przestrzega ich moja dusza. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Zaczerpnę powietrza otwartymi ustami, bo pragnę Twoich przykazań. Zwróć się ku mnie i zmiłuj się nade mną, tak jak czynisz z miłującymi Twe imię. Umocnij moje kroki Twoim słowem. Niech żadna niegodziwość nie panuje we mnie. Wyzwól mnie z ludzkiego ucisku, a będę strzegł Twoich postanowień. Okaż Twemu słudze światłość swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Strumienie łez płyną z moich oczu, bo nie zachowano Twego prawa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Umocnij moje kroki Twoim słowem, Panie. Jeden jest prawodawca i sędzia. Ty nie sądź bliźniego. Bóg powstaje w Bożym zgromadzeniu, sprawuje swój sąd wśród istot niebieskich. Jak długo będziecie sądzić niegodziwie i trzymać stronę występnych? Ujmijcie się za sierotą i uciśnionym, oddajcie sprawiedliwość ubogim i nieszczęśliwym. Uwolnijcie uciśnionego i nędzarza, wyrwijcie go z rąk występnych. Lecz oni nie pojmują i nie rozumieją. Błąkają się w ciemnościach. Cała ziemia w posadach się chwieje. Rzekłem, jesteście bogami, jesteście wszyscy synami Najwyższego. Lecz pomrzecie jak ludzie. Poupadacie wszyscy jak książęta. Powstań, Boże, i dokonaj sądu nad ziemią. Bo wszystkie narody są Twoją własnością. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeden jest prawodawca i sędzia. Ty nie sądź bliźniego. Wołałem do Pana, a On mnie wysłuchał. Wołałem do Pana w swoim utrapieniu, a On mnie wysłuchał. Uwolnij moje życie, Panie, od warg kłamliwych i podstępnego języka. Co Bóg Tobie uczyni i czym Ci odpłaci podstępny języku? Ostre strzały mocarza i żar węgli płonących. Biada mi, że przebywam wśród Twoich wrogów, że mieszkam pod namiotami barbarzyńców. Zbyt długo mieszkała moja dusza z tymi, którzy nienawidzą pokoju, gdy ja głoszę pokój. Oni dążą do wojny. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
wołałem do Pana, a On mnie wysłuchał. Raduj się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jeruzalem. Oto Twój król idzie do Ciebie, sprawiedliwy i zwycięski. Błogosławione łono Maryi Dziewicy, które nosiło Syna Ojca Przedwiecznego. Módlmy się. Boże, miłosierny Ojcze, Twój Syn przybity do krzyża ustanowił swoją rodzicielkę, Najświętszą Marię Pannę, naszą Matką. Spraw, aby dzięki wstawiennictwu miłującej Matki Twój Kościół wzrastał, radował się świętością swoich dzieci i pociągał do siebie wszystkie narody. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.